Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj los ntawm ib tug muam, nws kuj hais tias kom muab nws zaj no piav ua ib txoj dab neeg rau saum huab saum cua, thiab piav ua ib txoj kev kawm rau peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas txhua leej txhua tus tau mloog tau kawm ua kev lom zem thiab ua kev paub lawm yav tom ntej. Es yog li ntawd thaum kuv muab nyeem tag los nws kuj yog ib zaj uas muaj keeb khawm, muaj qhua maim, muaj ntsiab lus tseem ceeb rau peb kawg nkaus. Yog li ntawd kuv xav kom kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, thov nej qee nej lub sij hawm los nrog kuv mloog mus li ib nyuag pliag tom ntej. Twb luag tsis tau li lawm ne es yuav ua li cas? Thaum ntawd kuv thiaj li muab kuv sab tes tsa ob tug ntiv tes rau nws thiab hais rau nws hais tias, koj saib no na, me neeg ntxim hlub xub xub na los. Thiab kuv tau muab kuv sab tes los tsom ntawm kuv lub qhov muag, ua li yeem duab thiab hais rau nws hais tias, luag ntxhi nawb, kuv twb yuav yees koj li duab lawm na los. Nws tsa kiag qhov muag los saib kuv ib muag luag ntxhi hais rau kuv hais tias, hej koj na, luag ntxhi tau ntxim hlub heev rau kuv. Wb tau sib tso dag yam luag ntxhi ib pliag, kuv thiaj tau nug nws hais tias, me neeg ntxim hlub, koj sawv thaum pes tsawg moos na los? Nws hais tias, txhua txhua hnub kuv sawv thaum 6 moos os. Dhau li ntawd los kuv thiaj li sawv ua ntej nws txhua txhua zaus txhua txhua tag kis, thiab hais nyob zoo sawv ntxov rau nws thiab xa ib tug kab tum rau nws tas li txhua txhua tag kis. Ua ntej thaum kuv nyuam qhuav nrog nws tham, nws yeej tsis hu kuv lub npe li, tsis paub hais tias yog vim li cas. Tab sis dhau los tau peb hnub tom qab nws kuj hais nyob zoo tsaus ntuj rau kuv tas li, thiab xa ib tug kab tum rau kuv thiab hais rau kuv hais tias, nyob zoo tsaus ntuj me neeg zoo, mus hauj lwm los puas sab thiab na los? Thaum kuv hnov nws lo lus hais tias me neeg zoo, ua rau kuv hnov tau hais tias wb sib swm me ntsis lawm. Wb tau sib nug sib tham los ua ntu zus. Muaj ib hnub kuv tsis xis neej, kuv kom kuv ib tug phooj ywg tuaj mus yuav tshuaj rau kuv noj, kuv tau muab kuv lub xov tooj rau nws nqa mus yuav tshuaj. Thaum ntawd kuv tus hluas nraug thiaj li hu tuaj, tab sis ho ncaj kuv tus phooj ywg, ces nws thiaj li noog hais tias kuv mus dab tsi lawm. Kuv tus phooj ywg thiaj li hais rau nws hais tias kuv tsis xis neej lawm, kuv pw lawm xwb, es nws tawm tuaj mus yuav tshuaj rau kuv noj. Thaum ntawd kuv tus hluas nraug thiaj li xa tau ib qho nyiaj los rau hauv kuv tus npas xis yuav tshuaj rau kuv noj, thiab hais kom kuv tus phooj ywg yuav khoom noj los rau kuv. Ua rau kuv hnov tau hais tias kuv kaj siab lawm hov ntau, thiab nws tau muab wb li Messenger pauv los ua xim qhuam hav. Txawm nws thiab kuv wb sib hu li phooj ywg sib tham li phooj ywg xwb los kuv yeej zoo zoo siab lawm. Txhua txhua zaus nws tso duab hauv Fev, nws daim duab luag ntxhi tab sis lais laj iaj nws tsis sau dab tsi, tsuas yog tso ib co kua muag xwb. Kuv tsuas nias ib lub siab rau nws, qhia rau nws paub hais tias kuv twb pom nws li duab lawm thiab xa ib tug kab tum luag ntxhi rau nws, txhawb dej siab rau nws txhua txhua zaus. Txawm yog kuv yuav hais ib lo lus rau nws thiab nws yuav muaj kev lwj siab npaum li cas los nws yeej rov qab teb lub taub hau kab tum luag ntxhi tuaj rau kuv dua. Txawm yog lub taub hau kab tum xwb los yeej qhia tau hais tias wb yuav tsum luag ntxhi kom yeej wb lub neej lwj siab dhau los. Muaj qee zaug kuv so hauj lwm los kuv sab sab heev. Thaum nws hu nrog kuv tham ua si, nws kuj hnov tau tias kuv txawv me ntsis. Nws kuj ua tib zoo hais lus rau kuv thiab ua yeeb yam tas lus rau kuv saib, kom kuv muaj lub suab luag. Thaum kuv khwb xov tooj lawm, kuv muaj ua tib zoo xav hais tias nws thiab kuv tej zaum xav sib xws. Txhua txhua zaug thaum kuv sab sab, los yog hais tias kuv pom nws sab lawm ces kuv uv kuv qhov sab cia, es kuv ho ua kom nws muaj lub suab luag. Tab sis thaum khwb xov tooj lawm, kuv mam li los nyob los so. Vim hais tias txoj kev sab tsis yog ua hauj lwm sab xwb, muaj ntau tsav ntau yam ua rau yus sab lub siab, sab lub zog, sab lub cev huv tib si. Txhua txhua zaus nws mus ua si nrog nws tej phooj ywg los kuv yeej hais kom nws mus tsuag tsuag los, thiab txhob haus dej haus cawv qaug qaug, txhob haus ntau ntau. Thaum kuv tawm mus ncig los nws kuj hais rau kuv hais tias kom saib xyuas tus kheej, mus ua si los ua zoo saib, txhob los lig lig. Dhau los tau peb lub hlis tom qab muaj ib hnub kuv hu rau nws, thaum ntawd ncaj lawv mus noj mov ua ke, nws mus siv chav dej lawm, nws tus phooj ywg thiaj teb kuv. Ces nws nug kuv lub npe lub xeem thiab kuv qhov chaw nyob, kuv thiaj teb rau nws hais tias, Aws, yog kawg os. Nws hais rau kuv hais tias, Au, koj ces txawm yog nws tus hlub uas nws niaj hnub hais rau peb ntag los? Thaum ntawd kuv kuj yoob tag thiab zoo siab twb ywm rau hauv kuv nruab siab. Thaum ntawd nws ho tab tom los txog ntua, nws thiaj li vuag kiag nws lub xov tooj thiab hais rau nws tus phooj ywg hais tias, Koj hais li cas rau nws lawm no? Nws tus phooj ywg tau dag nws hais tias, Aws, twb yog kuv hais tias koj yog kuv tus hlub lawm, kom nws txhob hu rau koj lawm no xwb os. Thaum ntawd nws ua lub kua muag poob kiag thiab hais rau kuv hais tias, Thov txim os, tsis yog li ntawd. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias, Koj tus phooj ywg twb tsis tau hais li koj rau kuv. Thaum ntawd nws ua lub ntsej muag luag ntxhi nrog lub kua muag poob dawb vog, tsis pom qab hais ib lo lus twg, cas ua rau kuv zoo zoo siab heev thiab. Kuv mam li paub hais tias nws yog tus neeg kuv tos thiab kuv nrhiav. Dhau li ntawd los wb thiaj tau hloov lo lus hais tias me neeg zoo thiab me neeg ntxim hlub los yog me hlub lawm. Txoj kev hlub no thiaj yog txoj kev hlub tseeb tiag thiab thiaj yog txoj kev hlub uas kuv xav tau. Ntau lub xyoo dhau los kuv tau quaj tau lwj siab qaug zog rau txoj kev ua neeg heev, thiab txhua txhua zaus kuv hais nyob zoo sawv ntxov thiab ua txhua tsav txhua yam kom nws kaj siab, vim kuv nkag siab tus neeg ntsib txoj kev lwj siab nyuaj siab ib yam li kuv. Kuv thiaj li xav pab nws xwb, kuv kuj xav tsis txog hais tias nws yuav yog tus nkag siab kuv, ua rau kuv hnov tau hais tias kuv muaj kev kaj siab heev. Wb twb sib tham los tau ib tog xyoo lawm, nws yeej hlub kuv heev, kuv los yeej hlub nws ib yam nkaus thiab. Nws yeej nkag siab kuv, kuv los yeej nkag siab nws thiab. Sij hawm no wb nyob sib deb heev, tab sis kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ua hauj lwm tag kuv yuav mus nrog nws nyob ua ke, ua lub neej li wb xav ua. Tom qab no kuv mam paub hais tias nws los kuj yog ib tug neeg muaj ib txoj hauj lwm li kuv thiab, muaj kev nyuaj siab tu siab li kuv thiab. Thaum kawg no thov hais rau peb ib tsoom tub hluas ntxhais hluas txhua leej txhua tus hais tias, ib tug tib neeg nws tau tiv kev txom nyem los ib leeg tas li. Ua ntej koj yuav nkag rau nws lub neej, koj yuav tsum siv sij hawm los nkag siab txog nws tso, koj thiaj li tsis phim vaam los yog hais tias thiaj li tsis muaj qhov tag kev cia siab mob siab. Yog koj cia li nrog nws tham tsis muaj pes tsawg lo, pes tsawg zaus koj twb hu nws hais tias me los yog hais tias hu ua tus hlub lawm, ces cov neeg muaj kev hlub los yog tias cov neeg khawm phan kev hlub dhau los lawm, lawv yuav saib koj yog ib tug neeg dag xwb. Koj txawm yuav ua zoo npaum li twg los koj cov lus twb qhia tau rau lawv hais tias koj yog tus yuav los dag lawv txuas ntxiv tom ntej xwb. Es nco ntsoov txhob maj maj hais lo lus hlub thiab nyiam lawv lub sij hawm thaum lawv tab tom ua hawm, yuav ua rau lawv tsis nyiam koj los tau. Yuav tsum ua tib zoo saib nws tus yeeb yam thiab nws li duab los yog video lais la iaj uas nws sau kom zoo zoo, koj thiaj nkag siab nws thiaj li nrhiav tau tus hlub tiag. Yog koj tsis xav tau tus hlub tiag es koj tsuas xav hais tias los mus sim nws xwb, ces txhob mus ua rau nws mob siab ntxiv. Tsam ib hnub tom ntej ib tug uas mob siab nws ho yuav yog koj thiab.